Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, te kɔn kɛ lɛr mi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Deny ti ti kɛ deny ni SPLM-IO. Kɛn nɛnɛ la ram mi rua jiɛc bɛ wä Nuäär, cäŋ a ram mi cieŋ kɛ ciaaŋdɛ bɛ wä Nuäär ilo bɛ wä Nuäär. Ŋäc kɔn di̱i̱t mɔ di̱i̱t Gordon Kuaŋ Duɔth. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn Nuer Online TV channel deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛn pay ɛ bɛrɛc. Banɛ jɔwdiɛn banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mi lat kɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ci kɛn nɛmɛ ci kɛn lat kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn wä di ɛn nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Viva! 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 Ya zol kam. Division 1. Section 1. Section 1. Indu jahaz? Jahaz. Indu jahaz? Jahaz. Ni yɛ di. Mi kɛ yɛ tuel fakir, ba kam tuel fakir. Mɛn ɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, la riɛk dan lɛ ro̱o̱d ɛn tɛm rɛy wec kä South Sudan. Kumɛ Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ Ulaŋ kɛnɛ Nasir bɛ jɛ mak ce̱tkɛ mɛn cia guic ni mɛn dan. Mɛn tuɔɔk thi̱n, mɛn kualɛ go̱o̱r tɛmɛ ɣöö ba jɛ liŋ mɛn dan lɛ ro̱o̱dɛ. Kumɛ SPLM-IO ɛn ɣöö bɛ guic ni SSPDF näk a hali. Kä matkɛ kɛ thi̱n ɛn ɣöö kɛn tin kɔn in dɔ̱ŋ mɛt kɛ hali, i̱ ci kɛn hali train, i̱ jɛn mi nyieeny hali kɛ jɛ mɔ kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn nɔmɔ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɛ guic thi̱n, kɛ ɣöö ca hali cakɛ dee näk a tekɛ thi̱n, kɛ la kumɛ mɔ. Mi nak kɛ hali, which mean that nak kɛ ni nɛy ti kɔn ɛ cuŋ kɛ kɛɛl. 'Cause ɛn Kiir Mayardit jɛn target ɛ already. Nɛy ti ku target kɛ Nuääri, tin kɔn tin guic ɛn ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö cäŋ ni wecdan kua jɛ lath kä media kɛ jɛ kä media ni nyiŋ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn White Army tekɛn kɛ liŋ kɛ Riek Machar. Kä gua̱a̱th ɛmɛ, White Army kɛn ci nɛy tekɛ liŋ kɛ Riek Machar. Amäni ɛ te kɔn i̱ yan kɛ rɛy wec kä South Sudan cu mɛn tɛm dɔ̱ŋ wä rɛy yieen kɛ mɔ. Yan kɛ kɛ kui̱ri kɛ mɔ naan ci tuɔɔk kä Nasir. So mi nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit ko target ni ŋa̱n, ko target ni Nuääri. So jɛn ɛ do̱o̱p ni jɛn. Mi no̱o̱ŋ ɛ Agwelek force mɔ ka bi cɔk, mi ben rɛy wec kä Dom Amɔn tämɛ, kuackɛ guɔ̱ɔ̱rdan ɛn bɛ ben kɛ jɛ, but cɛ thia̱k cɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö kamdiɛn ni teni jɛn kɛ kilometer da̱ŋ diɔ̱k kä rɔ̱diɛn. Bi cop rɛy wec kä Doma puɔ̱nydɛ. So nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö ŋo̱o̱r rik wä kɛ wä nhiam. So SPLM-IO, mɛn guic kɛnɛ kɛn mi wä SSPDF. Ɛnɔ, wëë mac wëë jɛ yua̱t nɛy tin kɔn ti la hali. Ce̱tkɛ mi cikɛ force nööŋ, which mean that nyuɔth jɛ ci puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit cɛ mal cɛ jɛ lo̱k. So cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuɔk. Ɛ kɛn ca hal ca dee näk ɛ ti nɛy thi̱n, so kɛ kui̱c ɛmɔ dee nɛy hal bä dee nɛy kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö jɛn daanɔ go̱o̱r kɛ bä, ɛ kumɛ SSPDF ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi ji̱ SPLM-IO bi kɛn lat ɛn ɣöö ɔɔr nɛy hali. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan te thi̱n. So whatever happen, thuɔ̱k ɛ Kiir Mayardit. Mi dee mal dee rɛ thi̱n bä ni right now, Kiir Mayardit bä jɛn dee mal nööŋ. Kä mi go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi na wä nhiam lo̱ li̱w na bä ŋot bä jɛn Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö in the end of the day bä, nɛy ti kɔn näk ɛ bä kɛ nɛɛkɛ Kiir. So nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Mɛ la lar kɛ jɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ la nɛy ti jiäk ɣöö ni ɣöö kɛn te kä kuäärɔ. Ku kuäär in ku na la näk kä jɛn ɔ ci thilɛ mi lät kɛn jɛ. So cäŋ bi kum Kiir Mayardit bɛ fail kɛ gua̱a̱th in bi, ba ɣöö mi Kiir Mayardit mi ca min lätdɛ ca lo̱k kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ ɣöö min lätdɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kui̱cɛ jɛn ɣöö yɛr ni rɔɔdɛ. Ce̱tkɛ mi bi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛn nɛmɛ, ɛn duŋ 2013 ëë ci tuɔɔk ni wal. Mi wëë rɔɔdɛ tuɔɔk bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛni, right? Cɛ kɛ ni̱n ɛ ti mi wëë tuɔɔk ɛ bi kɛn Mayɔt kä Ulaŋ kɛ Nasir. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ däk piny rɛy wec kä South Sudan. Cɛ ca jɛ bi lɛ luäŋ kɛ mi kap jɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ nyɔk bɛ cua bɛ guic jɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee cua jɛn ɛn ɣöö regime duŋ Kiir Mayardit. Ko nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ bi moc kɛ riɛk bä. Bikɛ niany ji̱ dhuaariɛn. Ko tɛmɛ puɔ̱ny ja̱a̱n bä ci kɛn mɛn da̱a̱n a lät Kiir Mayardit a ci kɛn nhɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn ruac ɛmɛ dee yɛn liŋ. So jɛ naan go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛni bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ mudɔdiɛn, bye bye.